وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. ربنا الله ربنا نحمدك ونشكرك دائما وابدا على ما خلقتنا وجعلتنا انسانا وجعلتنا مسلمين. ربنا نسألك برحمتك ان تهينا على الاسلام وتميتنا عليه. ربنا وصل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. بعدين سلامالو كأني مسولو ألماني عندك بلانا بي جمالوني ورانا على تلفزيون بومبا نامي إيفاسيون تلفزيون دي مرال بيفو سلامايا فوليلا جو يالما كجو سباتي كاتوما كودي على موكرا الباكي دنيا فانفان نالي عندك بلا بي أمبرا على ترام بلا دنيني سانكودا من بونني كاكاني هرس ساندي على موكرا كاكان بني چنديا ساندي على موكرا kakanye haju makonya sandi ala mokera an fe nata komendo men bene ana moyama men bene ana chendeyama men bene ana simayama men bene an den nakoma men bene ana dembeya bela den nakoma cheni muso ka be haju yara ala bulo ala mokera ana jamana kanyina sanki ana jamana la here sandi ala mokera ana jamana nyemolu marial mademe telena ka telena sabati jamana kono ala mokera marila nema la jamana kono denu ka jamana dialunye jamana la sabati bara ko dia jamana kono denye mari masa fonsere ko kanye sanna ala mokera ala mala banko ibadira bela denema marila nema ayo jiri alla kilaba muhammad sallallahu alaihi wasallam ana la bonikon na la saba kanankil be ani na yimen ni klayamolu ani mo nyumal be badenu hijile baneni hiji braban hijiden be jere barana anyi bibendo ni anda ala tando ala bra donya herero anyi ala ba tando lawla masa fonisire mena nema te bana mena nema kasia kanda kanke islamadi kabaka silasi mbaira kana andi ala nema sron islamena amba koro tienen kenyanyama anka kabo islamendi kala ya fana la gbonkuna nema sron ko siama ba damma ni kala islamadi badenu hiji ko balidi men mama soronyina anye bado men kala wollenye ko ni sana nye odamina anye men fola mbaden beya lon ka foko hiji islamaya tunkundoledi islamaya la sine baroma lolu men kan meye ka foko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka sundo ka jakabo ka hiji o lolu leye silamaya tunku yo tugulu ledi mbadenu ni hiji se kera momenye awajibi yana ni tima yiwa maka bo ala ka wale banki subhanahu wa ta'ala ala gwana bakono بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا ni se kera momenye ika se sodo makata se sodo hiji Ibrahima fardadi na sete menya makoma fardadi de atoma wajibidi na do mo fana hakete sebela ku hiji mole ma wajibidi ala bra hiji sedi mo mema hiji se nyumandi anyi bi tele mendoni bi yim wati taminen fana niye maka asoro yeke kende yaro yeke mafaro ite tama buluma mendi hi ikanya hijila ko tila mendi ikanya hijila ko nile te maka si balidi fuye ko yoro gbele aya soro wa si seye kay wuli ka bay baraka wa maka o keta sabu mena ay bi bendo bi wole abion tadi abion tawo so o seye idise ka abion srabo kaba ko dune maka sila visa mendila moma kaba soro baraka nya fe kaba lalidia ani borfe mene molla burla maka jamana kono fen fina dune maka kunkola maka hijike kunkola no bela denen sekerinye ika o bela denen sara kaban kala dutinye kan tamaro dutinye okoro le ko sécurité le to ko dutinye ilana la kafo idi wa herero kana herero tere teslala benkan na teslala
guerre tesla la nyango tesla la mendi wayasiro tialma mendi be ika mendi kokila sila ni denkene no bela denema hiji ibrahima wajibidi mbade ni mo wara hiji o kedia hiji wo ne abendi bolo na ime ka banki le sallallahu alaihi wasallam andi sewiro matise ko hiji minane hiji men kenen kunyuma al hajjul mabrur hiji men kenen kunyuma wala hiji minane ndi hiji ba mina ko sarasite hiji minane la ko fo arjene ba hiji wo ayetiala hiji kediale ayetiala hiji kediale ko men fona hiji tunkundo ana saratil do ni mawul dafa ki tuye ida hiji ditien ila hiji ditien ni bana hiji kala kenyama ibrahim obra dafa ala bolo afana ku menke i wara kawa ikanka ido haramundo yoro mendo ikanka lingro mafande kana be ko ble ikan yoro ko la woni keka kaba hiji si kenya sama men fone ika kele woni ke woro ibana ko sarati la tama yemi afam kala tamattu an qiran an al hajj al ifrad yani ibawa ni hiji haramun tadia hiji den hijiden su sabaledi doye odafo mari nketon na haramu men talani ni dadia bole tuna na haramun talina mbado maka nina tawafu ke kana umra ke kaba kambo haramundo obake ko dahane maka silanye obedi da hamfaranye ko dahane moya nite haramundo obebra da hamoya obebra da hamfaranye nalmu ye kulofin fa ukosulu umefefe haramune mama kitu haramundo obedi da hanye ha mina tabase idwe ko ka haram bereta ka do haramundo sene ka mina ka arafa kila ijike afol mako dadiabo haramunta kata ibaba umra la kabla hiji basi ko kabay ko tuni kata asif lana mendi wole to ko alqiran ka fo mari nketo hiji ben kelani nketo an umra le woni ke mbrani umra woni ke kin mbra o hiramunta ibo tawro ibana maka ibaba tawfula ka ba umra la itila fani blade yi ihram ni rawli sine ko ibra umra ke khassatan ibra umra fana braisro wodi le hiji braika ni mo men ko sine ko mari ala ni nanen na to hiji le kedia ele ma fo kun keto dadia bokala ima kun keto hiji ni umra le dron kala ele ka fa de ko nanen hiji kedia le hiji kela wo o bala hiji ke ka ban saboto ma bi saboto ma sini nga sidama flamme folofo sabo yi wulle ma wulle kan ka saraka bo ba ani saraka men bola hiji la woni liante kelini saraka bo wi wajibi le di hijila ma ni mo men ka tamatu ke walma ika qiran ke yani men ka dadia bo hiramta ke walma men ka hijini umra woni ke kelini li hiramta dia saraka bo yi wotima momo ni ka umra ni hiji ke kelini iba ke li halal haro ni ka wati kelin kono hiji sabo bra kilima wajibidi wulle sabola men ni men wara ka hiji ke amma fuyi bereke fuyi sabo to ma o hijiden su sabali bambadenu sabo afona ne kuna seye menye ida boye na setinye ye tere saba sundo ki tue ibana ibra ite ro la sundo koni ambara saraka bo dulle ambara yan tere flando hiji baba ni mol kela kafo a mari alambri tando ila nemala ibra seduma ka tende ya duma ka sila la suna yanye mbara wa maka ka wa hijike ko farda bomma ka ba ko bra isron ili alla nemala mari ni saraka ni bala ka kili ala kunyumalondi ahlan wa sahlan ne tana fala mo nyana kwa di fo mo ma ku kana ala kunyumalon ka hina ala jonna ka saraka bo ka ana jabara men ko ndo ka fimbo ka di mol ma men dal munafa ala kunyumalona motini ko motona fala ko teke me ka jile sine ka fo iba wa maka fenfere fi bana fi saraka boke fenfere fi bana ka kramol la de ka karanke fenfere ka site ka lote ka bote o te hijiro de hiji mendi seyinye ila bdemba ya mento tiko ko balo ko nyabo ko tiko ko la chene ko nyabo ko tiko ko na dike demba ya jonye di ko na dike demba ya jonye di demba ya musakadi ile ko bela bo benya bonen blani ko ka bayira kani fanana tama o fembe dafani bro ibaro ni la sécurité fembe dafani bro e boa ka wala hijike ki ko se kana abraban ila hiji bramna hiji bere ladi ka fo ko ngoto le makane ko ka saraka bo
ko wata le makani ko ka saraka bɔ o taro de o tɛ hijiro de a tɛ hijiro bi a tɛ hijiro sini a tɛ hijiro bi a tɛ hijiro sini k'a fɔ ko n bara na ka saraka bɔ n'i ka karamɔgɔ ladɛ karamɔgɔ kun dɔ subudam ka duwawu k'i ɲɛ mais i kana jiri k'a fɔ hiji ko do di a tɛ hijiro bi a tɛ hijiro sini a tɛ fɛn hiji bara i kan a tɛ fɛn bɔra hiji bara i la bɔ a tɛ su kelen di i la saraka bɔ tuma ala de bara i d'i ma ko ni hiji fɛn tɛ de n baden mɛ ni ala hiji ko la se la ko saraka bɔ se tɛ ɲɛ walima mɛ ni a ji la k'a fɔ hiji la i b'a bɔ hiji la ka na ko bon kura lɔ lafin kura san ko le wajibi le di n'ala ka se kɛ mɔn ye hiji ye sewa ko ba de n'ala ka di silama ma ala b'a di ma yonu kaba an bara fan fɛ an bara nin ka jama ka jamana la ɲama n'ala ka di mɔn ma wari la bato kɛ hɛrɛ dɔ kaba k'i kɔ se kana wallahi a ka ala tan do kun bɔ a ka seba kun bɔ a ka ɲalen kun bɔ a ka ɲalen kun bɔ an sɔnn'o ma fasa ye ko ni k'a fɔ ni sinɛ ko hiji dole hiji fɛn t'a di bi hiji fɛn t'a di sini hiji fɛn t'a di bi hiji fɛn tɛ saraka bɔ o di sini n badenu an y'an dɔ ja ni se kɛra mɛ nin ye an y'an dɔ ja ka hiji ɲinan t'a bara ban san dɔ t'a ye ala bolo ala m'a dira a ma cɛndɛya rɔ ala m'a dira a ma cɛndɛya rɔ ala m'a dira a ma cɛndɛya rɔ ala m'a se kɛra ɲɛ ala m'a dira a ma se rɔ ani sabati ni dususuma rɔ n badenu hiji ye hɛrɛba de di silama ye a fisamantiya kulu kasiya hiji fisamantiya kulu kasiya a mɛn ɲala silamalu ma an kɔni y'a lɔn k'a fɔ silamaya tunkun belebeleba dɔ le hiji di a tɛna bana fewu a ka mɔdiya a ma mɔdiya san san i di mɔ jama y'i bolo tɛmasiri la ka ladonni ta ka wa maka a lɔtɔ hiji kɛdiya ali alala bonba ma gbɛna ka wa tawafu kɛ ka ba ka safani mara bori ka sali ala ɲɛ k'i lɔ sena ibrahima lɔ dinkira rɔ ka na mina ka ba ka wa arafa waati bɛɛ lajɛlen na o de kɛ duɲa kɔnɔ duɲa waati bɛɛ la fo ni muminina ban ni minara lomɛ ala bolo ni muminina ban banna dugukolo kan lomɛ ka dugu to mɔgɔ koron bolo k'a fɔ silama bara ban dugukolo kan ala ma an tankara o waati ma ala kana kɛ o waati dinko di ala kana kɛ waati dinko di bawo mɔgɔ la limana ni i sɔrɔmɛ la yarabi gbɛlɛn a kɛra mɔgɔ la waati la adamaden fɛn lanfunɛ di ala ma bɛɛ ta kɛra waati o balawo ma n'o tɛ a ka mɔdiya a ma mɔdiya hiji yɔrɔle hiji adi kɛ a tana bolo kala a tana bana n y'a susu la dɛnɛ ma hiji n'a se kɛri ɲɛ y'a kɛ bawo ale ye mɔdi saraka min bɔ mɔdi koɲuman min ma kɛ k'i ma don i mari la ala la sida la nɛɛma sɔrɔ k'a la yafa sɔrɔ k'a la gbankuna sɔrɔ o koba dɔ le ye hiji di amnara abi hurayrata ma radiyallahu anhu qal su'ila rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ayyul amal afdal qala imanu billahi wa rasulihi qila thumma madha qala al jihadu fi sabilillah qila thumma madha qala hajjun mabrur hadisi mewdi bukhari brakran muslimin brakran abi hurayra ko qal kana imam ka sallallahu alayhi wa sallam mainika lado kana imam mainika allah kilaba sallallahu alayhi wa sallam ko nanyme ko bara bero ko bara silamaya bara dina bara ko bara bero ko bara nyumani kamsa bara bedi dina bararo neme ka banki sallallahu alaihi wasallam ko kalimana bere bere ke alama ani alala kilama sallallahu alaihi wasallam limana sabatine wo ikibulu alla kilama alama ani ala kilaba muhammad sallallahu alaihi wasallam yilla alala yilla alla kilala yilla alala amman kutu na ce wuri bera deneno yalo ko akilini laysa ka mithlihi shay'un fenfeni ala te sukilini ika fenfeni imiriala ina fengere lawro la danene yomi ile boy imiriala danene ala ne usisi te sukilini yeli men ala ma kwalle sila ko bela yes dina ama kwalle sawya jiro yeli men ala ma ka denkene ala ma kala ala yala kala ala kwalle maridi ala mari kilinya maria fando yusoma ko le bara bero nyumadi ye bayila ala fana ko ansalati muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ala kila deni ale le ka kila anara même fana fo ama foi fo aka ba ajerero aka fenfe fo aka bemina ala lema ala le ka lo abela danasila ye limana na mela kila uma iba limana yauma
kan de ala makaba kala ne kalimana ko ne me ali alla kila di sallallahu alaihi wasallam e ba limana uma ko bara bero nyumalodi slabayaro no bora e ko alkamen ko ba ne me no fara bora do akoko ka jihadi ke alla silaro alla dina de meslaro ka jihadi ke alla dina de meslaro ka jihadi ke nyama anake watila jihadi men kan ka ke wati mena yo ke watila jihadi men kan ka ke nyame makomendo yo ke okuro ka bomunta kala fili mol kan wati be ka wa mol fo wati be o te jihadi di we ko gore de nyanyini ni mol ye kele nyama ka islamaya mademe iba kele ke fankala ka ke nafula ka ke hankilla ka ke kumakana ibu ke nya susula denema ka islamaya mademe ole bela denen jihadi di murfa tala wati mena o wati bratamankan anda fo o wati bratamankan na ko don gbere tera silama disiro bena ko fana makono ala man tankaroba an kuni yoro lobi anti se ka fo nya susula denema ka fo murfata ani mofa ko ya ana silamaya ko do la antara sela ko fo nya susula denema silamaya jihadi akodole ko ka sedu nya sube do la denema ka sedu ka silamaya mademe ka silamaya la sabati ka sedu ka silamaya la sabati ili sala sabati la sedu nya mena ele ba ke lo dia meno iba ke yoro meno iba ke draya meno iba ke semeno ila kela ila jihadi kela wojatelila ka silamaya mademe ambe kalon ka fo nafuluti adisi silamaya mademe na sabu mena o sabu kasiabulu idi misiri lo idi krambon lo idi kramol sara idi almamin sara idi krana ladia idi algona siambara dan kadi molma idi algona fasarne idi siambara dan kadi molma idi mol kran algona yama idi bo siladi silamaya di mademe silasi yama idi oke idi se ka saraka balbo kadi silama mo lanfunema saraka la mendi albal noro idi se ka oke idi se ka kusiyama ke me silamaya mademe kodi o ye jihadi ledi fama ke idi se ka ila fama ya la bara ka silamaya mademe la fama ya la bara la silamaya baralu ka ko bera sona silamal bulu silamaya di mademe ko mena ko silal masruna sona silamal bulu fama ke di se okela fente mo membulu idi se telin kela ibara dadi kama so silamaya de fe ni silamali di ka telin ni tuya fo ko ki bara dadi an bela denen di se ka o ka an bara dadi wallahi silama ba ke mo telin di ka telin mademe ka telin makankan ki sebero telina ibra silamaya le mademe de bo silamaya na lo la telin la amalo janfala amalo nyana gbisila badenu anya do ja kana silamaya la sabati anyi libena alama wo jahri lidi alkana men kawli ko sallallahu alaihi wasallama ko thumma maza abramenika ko bara bero nyuma di ako ko libena alama ko bara bero nyuma di ko le jahadidi ska dina mademe ko babuiro ko hajjun mabrur ko hiji men bene ka hiji ka kenyama ka saratiro ka tunkum be dafa ka kenyama ko le kapsa bara bedi embadinu aloro gbede ka hiji bla jahadi kele klasila ka hiji ni jahadi kele ka ultu nyona pisamante yaro banya sebedo hiji la akara hiji ke ambul fe kodi mbadenu anye hiji ta demisiya ta ma chomo ya tama hiji yere bene chende yaliro iba momo wo maka abratam sambirom lala ay sambisi ni koro ali wala sansan kabakana koni wallahi ni men fara ni mbadenu ulu sie me yela hijiro afanka kabu aduluye alu nimisale munal wara hijiro bawo wat Kenya me ala sali ile bonne fola jina ni kawa abra funyana koni ka sali bina ni soron na imela misri la sallallahu alaihi wasallam maka madina ko ili do arjene ile o sali bina ni dafa misri o kono o tani kasi ano jini ka yele agbalama mo balma ani ka wato wafuke kabaki kose ko la siya agbalama mo balma mo basi si soron ma donc mbade nu dem siya kana kala yanko anya bangwala maka ko nsi ba se folo bela denen si senene sayama ni do sera sayama ni sara kasoro ibrahiji se soron ko ni make wallahi jidul muhima na sarati men folodi ele bra na folo soron na folo men
iri si do bala meno ka ki debaya balodi ali la debaya baloko nya ka badia jone benya iketo telebina lolle kala wa sila odi o nyawro kaban hiji wato yoto frame na hiji la kay la se maka wibulu iri maka si ke nyame ma haka hiji ba o fana frenya ni o bela denen kala ile bulu ye sécurité ro ire mo maka iko tuer ha frère o banda wallahi hiji julu ila sarala ala di men kamar chamalo si akana tulu ke hiji la de ka foko dimsene ndi ote mbara falnyana hiji la ko ka hiji mano hiji la ire manola hiji te manola ibaba hiji kala ila hiji obra dafa obra isebena kablaye ko da bra funyana ka alaka kafo ni ka hiji ke ijulumu beri kafari julumu fenfentrima o beri kafari ka be kafari ijulumu membra tamila ko tamna ala do julumu kafari ne termizira ka sabataro ko mo ba hiji ke kanya ni hiji bina libulu ko ali yumi idi bo hijiro yumi iboto le hijiro yumi nani faki so lome mo nani faki so lome iba kelete mo si ma fo ali ma kasi fo lomu ina ju suka sikoro julumu susutima bon ni le ko masron ado soron belema nala ke hinari la ka hiji dilema ni le wara hiji oke kabaki ko se kana ele ni ko se le fasola ida ko itara julumu do ko men kala ko ma imol buluka itora wokoto iwa kunni kara hijila imi yere le manodi ini yere le manola ba hijiba no ibrahim kuna no be ile ka sensa ka julumu ngere la yire ka mendi la hijiba ra wala beima ila ko libulodi ido kane ka wa hijila mo si manka ki ko se ka bo hijila ko boko dimsedendi dimse ya te sayama isi babana mukade babana baliku yala ibabana baliku yala bara siro sibuke asiyama na karamali afale ko santan lolu no bana tamna hijibra ki ba fardadi na se keriye anka jamana dollon silama le allah albaka fudu kala aldi musofu na fulo fando ke hijiri ka fo chenya ko fu yo mus demso de hijila na di dima o yekela men wala makali ayila ali mo le no demsen chenelu anna la demalle wade maka kilini o siyama yekela badenu hiji dara me ala afanka kabo moti si bana maka ko demsen ndi amba wa hijila ngana na hiji mano momo bo fina kramol do ko kila hiji mano ibra wiya fo ini yirele manola julumun kela ya yirele manola hiji membra bakera na bra ban bena na bra ke hiji benedi hiji obrayinya ala bulu mais ni ka kenya o ni nara kana kukurunke yo keli yirele la hiji munafanka bo hi amra e kuma ro sisen kapo hiji ani jahadi le kama na aisha radiyallahu anha qalat ya rasulullah nara al-jihad afdal al-a'mal afala nujahid قال لكنا أفضل الجهاد حج المبرور نايشة رضي الله عنها على ما لجل نايشة ما لك الدمالي على ما لا يغفرما نايشة كان يمين منك صلى الله عليه وسلم أكون يمين كون برا كوبرغ كون براي كو جهادي كسلام يا مدمي كو لي كبسا برا بدي سلام يارو كو افو ام مسول فنا تترك جهادي رو نيمين كو كوتي كو يالبولو كو لي جهادي برا جهادي رو سامانتيدي كو لي كهيجي ككابه مسول لا هجرتا alal sebedo hijira tala namnyolu ani momen brakuri jahadi sete momen ne ka hiji ke kanya ka ben hiji bene kwali oke la kunna afdalul jihad hajjul mabrur kwali jahadi nyuma yalu bolo meni murfatani tambatate kirinalu namnyolu ko le ka hiji ke ka ben kalamo gbere ka hadisi kire kala nyagbere ma ko na shaka banki qultu ya rasulullah ala nakhudhu wa nujahid ma'akum kunna me ko ya anfante somali ke kawaj keleke alfe alu chelfe kunna me ka banki sallallahu alaihi wasallam lakin ahsanu jihad wa ajmalu alhajj hajjun mabrur kunna me ka banki sallallahu alaihi wasallam ko jihadi kele bero jihadi bero nyuma a bero chi mendi ko le ka hiji ke ka hiji be hiji nyuma di na shaka banki woliro radiyallahu anha ko fala adaul hajja ba'da isamitu hada min rasulullah sallallahu alaihi wasallam kunta na hiji ko la ko few kamma ko ni sara ni mena na mena sallallahu alaihi wasallam ko akara yamto ko funya hiji ke le wati bela denena ba hiji ala fa samati adulodi ani jahadi kele barabla dakele da ani jahadi kele le fanka kele no alule sukele ni badenu hiji muna fanka bo ako ne ka banki le sallallahu alaihi wasallam ko alhajjul mabrur laysa lahu thawabu illa aljanna ne mela sarun ne me ka hadisi ma fo okorolodi
aka banki ko al umra ila al umra kafaratu lima bainahuma wal hajj al mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna karamo hadisi karamo bela denen bene afonya uma baden ki ba hiji ke na bena sarak bere tila fo arjene hiji bene kawa kayla hiji ke mafaro ka tunkun ke ka saratil ke ka bedafa ko i sarate fo de ko fo arjene ali bukhari ko fo hiji muna fano di an kan sebe do hiji la badenu hiji adi mo julmun kafari kay julmun kafari kay ke yimi inani faki son lo me babo hiji la ni kelale ni ka hiji ka ken mala ayi boto de hiji yimi inani faki son lo me ne mela hadisi doye o ya ida kalala na kwanye hiji ke kasiya aka banki ko tabi'u bayna al-hajj wal umra fa inna al-muta'aba baynahuma تنفي الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد كهيجي نمرا تنيونا كاتنيونا كاتيجي كلا سو كعمرا كسون كنا سكرني كوانيا سبدو لا كوباو كو يمو جرمون بنا لكابيما كباكي سانيا يومي fan ye nebo bola nebo ne bedero nyamema ka nebo bo ne bedero ikala ba de nebo kabala dum fana ka jini taba jini fan woye ne bere bola ne buro nyamema ko hiji ya siani umra la siya wule kala moye pade mbanya sebedo silamayala anya sebedo umra la tala anya sebedo hiji la ka ala sa wule ke ala bulu ka sanya anya lo kwamba wa hiji la ambarake ala la lunlandi الحاج وفد على الله هجي دي الله لولاندي مومو دو نيجيرا على كان على دو تيبونا مومو نيجيرا هجي دي على كان على دو تيبونا عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخاضي في سبيل الله والحاج والمؤتمر وفد الله دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم سيدنا عمر رضي الله عنه قال كون مكا بانكي صلى الله عليه وسلم كون مومن جهدي كللا مومن وانا هجيلا اني مومن كيولي كو عمره لا كل بي على لا ديليغاسيون دي كل بي على لولاني دي على لي كاول كيلي على كيلي دمنا الفران كافو كو على من كالني على ديو كالني مودum bo hijila e bo umra la asiamo do hijila tan umra ta kala arjana nyinila umra ta ana hijila ta asiamo do beya kela ka arjana le nyini archama di jela nyama ki julmun kafari ole slama yi ole nyinaro men wala kala harjana nyini di ani ko bari nyini di udoma nya jere ma be dinali be slama le nyinaro be archama le nyinaro be ila kuna dia le nyinna jonar kema mole ole nyinna hijiro asiama no mole wala ole kama momen wala kwa to saladi a harje fulin momi afala kwa to batu kala salada ke mansadi momi afala kwa to batu kala ko sa ala dale ke nyemo sududi wallahi o modo ma hiji kala bela denen wala men kama wole ye ka ala batu ala wulno le ma ka braison ki sanya ka bo julum korol noma ki skenya ka bo julum korol noma le ka farikinye ka ban ki la sanya ki gbe pepe wole duma ala mo sema wala wole kama wole ko sombade nu anya doja ka fere bedu la deneke anya hiji ke ana program foro de ana jonatero demsenu men bra baradamna ni bra baradam ni ka baradam ne kro ye hiji folo sebe ida joro ben program do hiji yo folo ki donindi wallahi alazim hiji la ta folo ko ki i program di o kapsa bonlo ken ni la program folo matade bo ama fomo ma ko bontite ko ni bontiti di na ni te si la bona bon sara setine ite wala maka ni te si la bona makata ti ma wajibili me ka fa ko fi ba ke bonti di ke luti di ni makata di ki ma fadadi kramo mofo ele ye ke din kra du tiene din kra mendo ka fo ko ka bon lo ka ken tadi ni ken se kan si bon kono ko kapsa makata di la mo sito funyana iba wa maka wole folo kapsa ni islamali di nala ka sidima ika hiji farda buima ibra kubake boy biri la tankalodi ele malon ele boni na to ko fomba bon lo kan la bon kono ili se fala ima hiji braisron
ima hiji kɛ ni ala ka hiji se k'i ɲɛ i la baara fɔlɔ mɛn di o le hiji di n badenu ka hamidiya ɲuman d'a ma k'a sɔnna ɲɛ ala m'o kɛra mɔgɔ siyan b'ale bi an baramɔ dɔ yan dɔ kanbirimisɛn dɔ mɔgɔ min kanbirimisɛn mɔgɔ cɛndɛ lu baara damina sankura lu men hadiya bara filen se yali ɲɛ ali ko bɛrɔ i y'a ye a ye mɔbili kɔnɔ men sɔnko ka siya hijira ta sɔnkɔ di koni hijira ta tɛ alibolo da wɔrɔ bon olu y'a jira le ko hijira ta ye si kasabi ko le di y'a yɛlɛ wolo dɔ siyama dɔ an na hijiden nu i b'a rɔgbɛ i b'a san ta ka san mɔgɔ min wɔtɔ hiji la k'ale si rɔgbɛ i d'a ye mɔgɔ min si dɔ ma mɔgɔ bɛɛ di a siyama bɛɛ lajɛlen san 40 kɔ le di bon ale y'a jira ko cɔmɔ ko le i d'a ko mɔgɔ min ma cɔmɔya k'o tɛ sa la an y'o bɔ an kun dɔ an ye hiji kɛ an na programme dɔ di an na jɔyɔrɔ tɛ sabati programme dɔ an y'o kɛ an y'a lɔn ko an na kunnayiri wele di an na mɔbɛrɛya ye wele di an na hɛrɛ wele dɔ duɲa an na hɛrɛ wele dɔ alikiyama bawo an b'a kɛ ko kɛla duɲayɔrɔ yan badenu hankilima bɛrɛbɛrɛ ole ye a la duɲa ɲinina yo m'a tana fɔ a la ka ba ka alikiyama ɲini yo m'a fɔ a to ye kɔrɔ ɲini o kɔrɔ le k'i b'a kɛ ko kɛla duɲayɔrɔ i miiri a to alikiyama la yo mi ni alikiyama le yɔrɔ kelen bon i n'i b'a minɛ yɔrɔ mɛn i da alikiyama le daminɛna o di i n'i b'a minɛ i ko mɛn yɛlɛ o kɔ o ni kɛnɛ fadi banku kɔnɔ a n'o ye mɛn kɛra o tɛ kelen a n'o ye mɛn yɛlɛ o tɛ kelen di i d'ale kɔrɔ ko i yari caman le an ye fan an n'ari caman le di i n'i b'a minɛ yɔrɔ min kɔ i d'ari caman ye diya le di n badenu mɔgɔ mansaya waati dɔn an jani an y'an yɛrɛ madiya la k'an yɛrɛ lali k'an baden bɛɛ lali an ye hinɛ an yɛrɛ la ni hiji se kɛra mɛn ye i kana i si rɔgbɛ denmisɛnnin nin na i kana o rɔgbɛ i rɔja yawamaka i rɔja ye hiji kɛ o de ka fisa n'i ka hiji k'a b'i ma i bɛna silamɛya tunkunba dɔ le b'i ma o de hiji fana k'a fɔ ko n kana na hiji ma nɔ hiji tɛ ma nɔ la i yɛrɛ ma nɔ la n'i k'a lɔn i k'a sɔn n'a ma k'a fɔ munafan bɛ nin fana bolo hiji la kɔrɔ ni olu y'i de hamini di k'i jurumu ka fari k'i saniya k'i bɔ nɔ ma k'i kunna da dunya k'i kunna di arcɛ ma n'o y'i hamini di i bɔ hiji kɛ ka na ko n'a d'o ma nɔ i tɛn'o kɛ la n'a di y'i ma nɔ yɔrɔ mutu ka ile ma nɔ c'est k'i lase i kɔ jurumu min ka fari ni kama di k'o ɲɔn gbɛdɛli k'i kɔ tuni ile k'a lɔn y'o min da la ɲaamɛ ma n badenu an ye silamɛya minɛ an sɛbɛ la a tɛ kɛla filan na silamɛ le di kɔni n ye nin kɛ ten ka nin kɛ ten silamɛya tɛ fila di dɛ silamɛya ye ko kelen pele di sariya min fana rɔ an ye olu la sabati la an ye olu la taama la n'i k'i sɔn ma i sɔnna o le ma o le dun bɛ i la ni m'i sɔn ma fo i sɔn o le ma bawo ala k'an yamara kɛɲɛ mɛn na o le y'o di an y'an tan ka bɔ kuden kaniya ko bɛɛ dola dɛnɛ ma ni ala k'an ma dɛmɛ an ka se sɔrɔ ka wa maka i b'a bɔ maka i kɛra i jurumu dɔ ko fɛn n'i tara kɛla ni ala bala yafa i ma i k'i kɔsi o ma o b'a kɛ i la jurumu kafari min kɛ ni ala bolo ala y'o kiɲɛ bonya di maka t'a la wuliɲɛ ko mɛn ma a munafan ka siya silamɛli ma yani ala la bon ni alikaba di n bɛnba ibrahima yɛrɛ le k'a lɔ a n'a den ismaila ka ba ka ala tara ko mɔli n'a ma ala k'a lɔ mɔli kila kana hiji kɛ ala bankana algona kɔnɔ subhanahu wa ta'ala inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lilladhi bi bakkata mubarakan hudan lil alamin فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا كباكا بانكي يروق بلي فرندو ومن يؤذم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب على لبون بنيا كابليا ويهجي لرو أني أمرا كايولي كوا على لبون زوريا كساليكي كالا كفوكي كالا تراكي كالغونا كرانكي ka sali kɛ yen nɔ o ye ala la bon bonya de ala yɛrɛ don ko k'ale la bon dannen no de k'ale la bon fɔlɔ min dukolo ɲa kan k'ole alikaba de ala yɛrɛ le ka banki subhanahu wa ta'ala k'ala bon fɔlɔ min dukolo ɲa kan k'ole o de k'a a mɔri bɛɛ kan ka wa hiji kɛ bon la bon bonya ni bon boliya ali hɔrɔma yɔrɔ lo de ala le ko k'a ta de i bɔ alikaba la ka sali ka tawafu kɛ ka hiji kɛ ka alikaba bonya i na ala la saranu de bonya la i ma bon bonya de bon mɛlɛnɔ de a lɔnɛ kaba de la ani siman k'a rɔ bɛn ko ɲuman k'a bila a kaba ni kaba tɔl bɛɛ kama ko ni ala ka yen ni kɛrɛkɛrɛ ala ka yen ni kɛrɛkɛrɛ k'a kɛ ala bato kɛdiya bɛɛ rɔ
kalankedi a bato yɔrɔ min dɔ k'a kɛ o bɛɛ kalankedi k'a kɛ o bɛɛ bumaba di k'a kɛ olu hɔrɔmaden kɛra yɔrɔ ma yirinen di ani yɔrɔ ma gbɛnta di i b'a se maka mɛ ŋɔnɛ maka bɛɛ k'a lɔn nbeji ye darili ni kokɛɲɔya ni bɛn ni fɛn min yira k'a la silama ni ɲɔgɔn tɛ a fan ka bon bawa mɔgɔ siyama mɛɔ miliyɔn yiri ka jan ali ma bɔ so kelen na ali jamu tɛ kelen di ali baronya tɛ kelen di mɛ nanɛ alu sinya tɛ kelen ala albara nafolobati mansakɛ kabilabati ani mɔgɔ kun kelen ani bolo fɛn tɛ mɔgɔ min bolo mɔgɔ min ma lɔn bɛɛ la dɛnɛ bara na n'i ji se mɛ olu bɛna ka na ɲɔgɔn bɛn ali bɛɛ nana ko mɛn kama mari kelen na an y'ole bato la an bɛɛ nana bon kelen mɛn kɔ ka na bon kelen ni tawafu kɛ ani k'a safa ni marwa boli ka wa arafa ka mina an bɛɛ la dɛnɛ ye tantan kɔrɔ mina kelen di an bɛɛ tantan kɔrɔ arafa kelen di an bɛɛ ye fani su kelen dɔ an na mɔrɔmɔrɔ ye fani su kelen dɔ an y'o jira kelen di ka yɛlɛ kelen di ka ba k'an kun mali k'an bɛɛ an kun si tɛ k'o bɛɛ la dɛnɛ kɛ ala la saranu bonya di ala le hɔrɔmaden kɛra bonya di ala le ka ma ka kɛ le hɔrɔmaden kɛra di o yɔrɔ mɛn o di o ye dari ni fɛn mɛna donna silama ni ɲɔgɔn tɛ o le fanka ka bon maden silamalu o le fanka ka bon bawo an bɛɛ bɛra kɛ kelen di i b'a silamali jama baw ye maka i tɛna masakɛ bɔra jama rɔ ɲa susu ma i tɛna nafoloti bɔra jama rɔ bawo bɛɛ la dɛnɛ kama ne bɛ kawale banki sallallahu alaihi wasallam ko mathalul mu'minina ale yomi na imela saranun kɔrɔ le odi aka banki menge ko mathalul mu'minina fi tawadduhum wa ta'atufihim كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعداء بالهمة والسهر إبا سلامالي ماكا نيميرا سرانون كولولودي كو سلامالي مؤمن يلي إذا فكو فدي كلين مو فدي فان كلين بي بيدمي فدي فان تو تسنو لاكو أفدي فان تو بدي سوسينا كبا الفا دي كلالما كما سبب فدي فان كلين برا أدمي ولي سلامالو كاكاني كا نيونا فسا an jelilu ko kɛ ɲɔgɔn jeli la tan ka fɛn di an nana nafolo ko kɛ an ɲɔgɔn nafolo la tan ka fɛn di an mɔgɔ min b'a kɛ silama di o dɔmanen ti ye o belebeleba ti ye silama bɛɛ kama alabara silama bɛɛ la dɛnɛ kama alabara alikaba yeli hɔrɔma yɔrɔ le di silama bɛɛ la bara ye sɔrɔ dinkira la di an bɛɛ kama rɔ an b'a wa ye i di mɔli ali bɛɛ kama na ole kosɔn an y'a dɔn an ye diɲɛ mina an y'a minɛ an sɛbɛ la ina hiji bara ban ko an y'an dɔ ja sando alu min na mena an siyama ye wa hiji la an kana hiji to chomolu ma k'a fɔ ko min bara kɔrɔ mo min sibra tam sambiron la ko kɔlɔ maka ida fɔ yo min maka ta dunne mo fa ta le la bawo an y'a jila le mo min fana o kɛla o la jila le k'a fɔ ko saya suruman chomol la ka tam demsen ka ido nya bena ma suni tele chomol e fala demsen e fala nya bena ma o kelina ite se ka foro ko wolle kala ko wolle wolle dɔrɔn fɔ a la i tɛ se k'o fɔ denmisɛnninw an y'an dɔ ja an ye silamɛya kɛ an sɛbɛ di an ye baara nin kɛ an sɛbɛ di an ye diinɛ min na a ɲ'a jɛrɛjɛrɛ ma an ye an sɛbɛ don a la siji ye silamɛya tunkun lolu naani di wallahi azim a fardaya ye mɔgɔ kan ni mɔgɔ min bara s'a ma a se yi ɲɛ sali fardani ma ɲa ma cɔ a fana fardani ba ten i de b'i ban saliko ma i b'i ban sali fana saliko ma ko n'a a sali sini wura la ou bien n'a sali bi wura la fitiri fɛ k'i ban golo foyi t'i la n'i fɔra yanni fitiri tɛ sali fana y'o juru i la o man di ala ɲɛ i ni mari la nɛɛma tɛ wala yɔrɔ kelen yɔrɔ caman lo sini o de ye min hiji k'i ba hiji kɛ ko ma ko ni si ma s'a ma k'i ba hiji kɛ ko ma ko denmisɛnnin ne di i dun b'a dɔn i fɔ a tɔ waati min na ni wara aricɛma wɛrɛ ka sɔrɔ i ma hiji la wallahi azim hiji julu i la badinu hiji julu i la ala m'an bɛɛ tankaro ma an ye hiji ko min na an sɛbɛ la k'a kɛ an haminanko di n bara o fɔ n na kuma rɔ sisan an bɛɛ la dɛnɛ ye hiji kɛ an bolo programme di yomi an b'a baara damina an na muso furuko a n'an na bonlɔko a n'an na mobili sankolu o y'an bolo programme min di cɔ an ye hiji fana bilala o dakun dɔ ka hiji kɛ bɛɛ yɔrɔ fɔlɔ ma taa di k'a fɔ n ye baara di kɔrɔkɔrɔ tɛ mari ala ma dɛmɛ n ye hiji kɛ k'o bɔ n ma n ye hiji kɛ ala y'o dun o se kɛ n y'o kɛ k'o bɔ n ma
ni mo be ka oke ambaraya kaba ka lalli malaka alama ka fo nin hiji mo sanela ka bo nomen ma ne oton taw ka banko se nten ko se no wul moko o no wuli signalidi ani corruption ani wuyafo ani benkani ani mo tromper ani kani ani dolomi wul men wudi iba wa hijila ala ine meyi ni ala taala do la be ni ki ko se iki bomba mo ke hiji sababula kasla ala hiji kila samara sabati wallahi alazim o hakelu ala di so demena o tala archamalo sini ni sobira ni tibira alama emi ko siama ko ni le kiba wala maka ele kiba hiji che koma ko ba ko ni détournement la masifo ba wodi ba so détournement do sa di dulbun ka fare ijul tana ka farla ka nya su la denema boy wala men kaba ikolo kaba kabo maka kana ke o sonkuru kilen kedi wallahi alazim ila salama ya madafa ko siama ya mbraya iba fo mo nya dua fangbere ko silama jete meya dina mo ntina ta franco silama bo la jinaya nan kala jina population ta 98% yani iba mo rosi mo cheme mo bi ko don sinyambra ya o be de dina mo ledi ko ni sonkro me yambra ya o nyon tere me woleye iba fo mo nye bi doro mi na jete mena iba fo mo nye benkani meya wuya fo meya jamana nan fulu sunya meya mo la be meya nyon tromper men jamana kono kabaka mo la dina ko falnera Allah ko ya ko Allah ko ni mole nan na mole dina modi mbadenu anya na dina ke anya ke ka dafa ikana dina fando ta ka fando tué wallahi adamade ni mirla alama ali sunya kilni telekoro ki mire ala sema ki mire ala noma ka beta kala sayaka ko siama ye sonjuro motana kala ite uyafo ite benkanike ite kanike ite dolomi ite sualike ite mo dantien ke fufu afuka ito kenya sula dinema idi ko beto alama idi tele senen dalala mbade no ani sila alanye ani ana dina mina sebela ka bela denene mina ite dina fando mina ka fando mina no te la dina ko madafa alama betan karoma mbade no anna men sobla ka fo hiji ko kan uran na wuleni na fonya benenkera obra dianya andi alaba tandura na fonya mabe alkana minala kuma le gbele mama umira men kona na wole ambade nal sebedo hiji kuma kay jimina sebela ka ke ambarada ni ka ke hamina ko yemi ana sali farda hamiya na nyamma si menye ka ke kana dun sila kana dun makononna alama ansirawla alama hankili dirama la jine alama diara alama sabatira abadia adia to ambele bulu mari masafote ka anta taro alama okara si jani chene alama dirama sangbere alabulu sanyuma bere alabulu kadam alama okara nyina san alama benambulu ka bambulu harjela ka bambulu salama yala ka bambulu lodia nyumala ka bambulu sabatira lodia ka bambulu dem nyuma sorona ani denna bere yala ani bara sorona alama okara hajuna karamena nyumaro mari masafonse mari uyanyare ya yaranye sanna alamo keranye kan tanka sani balaw ko be mana jamana ka tanka suru ani tele ka bo fitna mo ni balaw molma al bora fa mari masafose kal lakuri kal lanasi alamo kera kal natur kal nyal tringa kal nyal turnuka abwana jamana ka alamo keranye kan kini madi jamana ko din alamo kera alama la banko ma diram bela dinama ni ala sonama andi nyoy jumana to ka kuma gbel nyafo alamo sonara bela dinanye kila barakala allahumma anta rabbuna wa ilahuna wa nahmaduka wa nashkuruka دائما وابدا ونسالك يا ربنا ان تصلي وتسلم على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بعدين اسلام له جويا الماتشين مسؤول والباكت يا فافا على جو سبتك اتما كدم لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير